Fala galera, aqui quem fala é o Oldemon, mano. Nunca pensei que eu ia falar isso porque, né, eu não gravo vídeo, só faço lives. Mas quem chegou de paraquedas aí, mano, falei tudo errado, já se inscreve, ativa o sininho aí e é nóis. Então, a gente tá num joguinho aqui bem bizarro, que é aquele jogo ali que eu não sei falar o nome, mas bora, velho. A lot of this isn't going to make sense to you, and I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning, with the house. E aqui, logo em sequência, já vemos como é que é o Acre, mano. Bem-vindo ao Acre. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Espero que esteja gravando isso aqui, porque é a segunda vez que eu tento gravar esse negócio, velho. Tá foda a questão do correio. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Oh yeah, sai daí. Bora. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Cara, as letras caíram, velho. Bagulho bizarro. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Maybe she thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Bagulho é brabo, velho. Mas e aí, como é que vocês estão, rapaziada? Tô com medinho que tem aqui, mas já vou falando com vocês, porque daí eu me distraio e não tomo susto, né, mano? O bagulho é bem básico. No one had driven this way in a long time, but I saw a few hoof prints. Cavalo? Logo em sequência vemos o Sora Laulet, que é do canal aí, parceiro, né? Correndo aqui no meio da selva. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. Nunca pensou que voltaria, é? But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. A casa nem um pouco The house was macabra, né? exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. Eu tenho perninha, mano. Carai. Eu tenho um barrigão também, velho. As a Caralho, child, mano, tenho um the pé. house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. Beleza, I was 17 afraid of anos the e tá house. grávida, né? Fechou. Nada contra, mas né? I hoped the key might unlock the front door. It didn't. Não abre. Segue sobre a árvore? Com certeza não, né? Tá grávida? Então, vamos tentar a garagem. Matão, mano. Não, também. E esse furinho aqui, velho? The house felt like it had always been here. Even the swing set was older than my mother. Carai. Bora. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Portinha do cachorro. The power had been turned off the night we left. Nossa, mas pelo jeito eles For the saíram. first time in years, Saíram às pressas I mesmo. felt like I was home.
Mas tecnicamente você tá em But instead casa. of a family, there were just memories of one. Meu amigo, refutado. The table was still a wreck from the night we left. Nossa, cheio de enlatado, velho. Eita. After Lewis started working at the cannery, we all got pretty sick of salmon. Except our cat, Molly. O bagulho é brabo, mano. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. Ah, só porque eu ia encontrar o bagulho é brabo. Bora. Não saiu capiroto e deu um plot twist. Oh. Great Grandpa Sven Que built a bonitinho, music velho. box for Barbara, along with the rest of the house. Calma. After Milton Caraca, velho. disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Tá bom, né? Parou de fazer musiquinha, eu não vou lá ver o que que deu. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Edie's father Odin built the original house. O Jim. Ok, não é legal ir pra lá, me arrepiei todo, metendo o pé daqui. Caralho, mano, bagulho bizarro I da... spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Uma luz onde não tem luz. Beleza. Caralho, que porra é essa correndo, mano? Ô, vai tomar no cu. Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Caralho, véi. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Mano. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Que susto que eu tomei ali, velho. Ó, From the gatinho. paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Reading this, maybe it sounds like I had a plan, Tinha um but I plano, né? had no idea what was behind that door. Quartinho de princesa, moleque. Just like I had no idea where all this was gonna lead. I grew up looking at Molly's room Tubarãozinho. through the peephole. Being inside for the first time, I felt like I'd stepped behind a painting. Ó o peixinho. Que não tem peixinho. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. My Halloween candy was all gone. Holy. The gerbil food was dry, but I didn't mind it. Beleza. Mas não alimentou nós, pô, mancada. Tenho perna? Eu tenho perna. Ó o peixinho, cara. Não! Você não vai comer o peixinho, velho. Deixa o peixinho em paz. Caralho, velho. Sushi? Hoje não, mano. Puta que pariu. I kept eating and eating. Ah, beleza. Ai, Deus, velho.
Quem nunca, mano? Quem nunca comeu que atira a primeira pedra, velho. Eu comi. Nossa, que cara de veneno, hein? Delícia, velho. Grrr. Tem um bagulho na janela, eu ouvi pelo fone. Calma. Then I heard chirping outside my window. It was a barn swallow going back to her nest. Vem cá, passarinho, vamos I brincar. reached out for her. Chiquei o... And suddenly, What the fuck? I was a cat. Beleza. Achei que era a frutinha, mas era outro bagulho, mano. Fiquei na noia, I bora. tried to be quiet, but the bird was really scared. Parkour! Parkour! Meu Deus, mano. Mom and Dad didn't even look at me. Oxi. Oh. Fuck. Deixa eu entender aqui. Por que eu tô querendo matar o passarinho, mano? And I almost got her. Eu não quero matar o passarinho, velho. Até errei o pulo aqui. I could tell she was getting really tired. Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was eating that mama bird. Vem cá, passarinho. Vamos brincar. Viado. I gobbled her up. Eita! Falei aquela palavra com V e termina com ado, mano. And suddenly, Puta. I was an owl. First, all I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Tá, eu tô muito na droga, isso já sabemos, mano. Eu tenho que fazer o quê? Rabbits. Coelhos? Aonde tem? Tá, eu vou um pouquinho mais pra lá e vou dar um retão aqui, velho. Opa. Rapaz. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. I swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Caraca, a menina é assassina, velho. Você tá doido? Bora, vamos ver. Opa. A mama rabbit. Não dá. Peguei. She was almost too big to carry. A grande I coruja, started troféuzinho. choking, but I couldn't stop eating. And suddenly, I was a shark. Ah, beleza. Tudo normal, velho. Eu sou um tutuba, mano. Yupi! Tubarão do Drift, mano. Ó, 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 ó. Rapaz. I rolled off a cliff and into the ocean. Caralho. Now, I was hungrier than ever. Você estava com mais fome. I wanted fat, juicy seals. Ai. I tore off her flipper, and it tasted really good. Caraca, mano, a menininha é sanguinária, velho. Ah, eu errei como? Vem cá. I grabbed on tight. When I was so hungry, I could
jumped out of the water. When I Beleza, opened agora eu my virei eyes, everything uma changed. genital gigante, mano. Bora. Now I was a monster, and I smelled people everywhere. Meu Deus, mano, o que a gente vai virar isso aqui, velho? I was big, but I moved real quiet. Cara, que susto. I wanted to stop, but also I didn't. Caraca, velho. Errei o buraco da porta. Opa, errei de volta. After the last passenger, I was still hungry. And across the water, I smelled something new. Something I had to have. So I swam. Sabemos que a gente tá muito na noia. Muito, muito na noia, velho. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Bagulho bizarro, mano. Beleza, mano. Tá bom, tá bom. I got closer and closer. Calma, a gente tá no quarto, velho, lá. Da menina. Quer dizer, a gente... não entende mais nada. All Todos- my stomach started growling. And suddenly, I was me again. I held my breath for a long Nem tá na noia, garota. Nem tá na noia, relaxa. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. Que isso, velho? Molly. O nome da garota é Molly. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Fecha esse negócio. Ouvi algo correndo ali, então... Opa, que negócio é isso? Ah tá, aqui por onde a gente veio. Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. I can't describe it, but I felt like some part of Molly was still here. Que isso? I got the sense Edie had spent a lot of time here before my mom sealed the doors. Então, pessoal, o que a gente vai fazer? Continuação, próximo vídeo, né? Porque é coisa de youtuber fazer isso e... Ai, pra ganhar conteúdo, então meio que... A gente fica no próximo vídeo. A continuação, se, né, tiver um empenhozinho. Pelo menos 5 likes pra nós aí, pra fortalecer o canal, cara, não é muito. Eu ajudo com as minhas 10 contas, relaxa. Então, voltando. Valeu por quem assistiu ao final e deixa a hashtag batadinha aí pra quem assistiu, só pra deixar mesmo. Valeu e fui!